Nôl y mis Mai, wnaethon ni fan hyn ar Heno a Pnawn Da, fabwysiadu cwch gwenyn gan gwmni lleol Mêl Gwenyn Gruffydd helpu cynyddu poblogaeth y Wenyn Fel. Rydyn ni wedi bod yn aros yn eiddgar am ffrwyth llafur y gweithwyr caled yma, ac o'r diwedd, mae'r mêl yn barod. A dyma ni'r potiau bach. Fan hyn, maen nhw wedi cyrraedd studio Pnawn Da a Heno. Felly rhai sy'n gyfarwydd a Mêl Gwenyn Gruff. Mae'r potiau ar un fath, ond i ni'n gwybod mai dyma Mêl Heno a Pnawn Da. O, mae rhaid i ni yn y se. Felly, fel arfer, da Mêl ar bach o dost, ond hefyd, os mae gwddwg tost o rhywbeth, yn y fe, bach o fel. Rwy'n fawr. Reit. O. Mwna flasus, mae felus. O, hyfryd. A ti'n be, mae'n teimlo'n nesa achos bod ni'n gwybod bod ni'n rhan o'r broses greu. O, mae'n blasu y wahanol i Mêl sy'n cael mewn siop, oherwydd bod o'n dod yn lleol di. Odi. A ti'n meddwl, fel plentyn, beth o'n i'n mwynhau llwy de fach, o'n i'n arfer mynd mewn. A ti'n meddwl, wrth bod y geia mynd mlaen, mae'n caledu weithio, yn dywe? O'n i'n dwlu mynd mewn ac llon llwyed a llifo fe. A maen nhw'n gweud, mêl lleol, ti fo bita mêl sy'n cael ei greu yn dyfilltir sgwar. Ie, oherwydd mae'r gwenyn wrth gwrs yn casglu'r nectar a mae'n helpu yr broses o creu'r antihistamines ar gyfer, falle, chi'n gael yn yr gwanwyn, yr hay fever. O'r polen. Ie, so mae'n gallu bildo ran o fath o imwnedd tuag at yr polen. A gan bod y mêl Dani, ti'n mynd i ddefnyddio'r mêl i greu rhywbeth bach melys. Dwi'n misio pwdyn, o'n i'n hapus efo. Ond i'r rhai sy'n eisiau defnyddio mêl i wneud pwdyn, flapjacks heddi, ie? Ie, flapjacks heddi, ond gallwch chi ddefnyddio fe mewn bob sort o bethach. Gallen ni, er enghraifft, wedi dod i bach o fel yn y saws gyda fi gynnet. Bod y saws caws? O, ie. Bach o fel. Ar mwstard? Ie, ac felly mewn tagines, falle, gyda cnau a bricyll a ffrwythau a chig, bach o fel i felysu. Hyd yn oed mewn bolognese, yn ymal iawn os ydy'r ffrwythau, ti'n mynd bach ar yr ochr sir, yr peppers yn sir, yn lle ychwanegu siwgr, ychwanegu bach o fel, a mae'n fwy naturiol wrth gwrs. Ie, a blynedd, wel, degawden o cyrifoedd nhw, pobl ddim yn mynd i'r doctor, o'n nhw'n cael bach o fel yn dweud, i leddfu a i wneud siŵr bod antibiotics, ond fe. Reit, beth sy'n y fadell, a beth yw'n cynwysion? Wel, mae'n rhesait syml tu hwnt. Addas ar gyfer wneud gyda phlant. O'n i bai am y ffaith bod rhaid twymo popeth yn y man cynta. Ond os rhowch bowlen fawr iddyn nhw, a llwy bren, a newch chi'r pisyn twymo ar y dechrau, a wedyn gallan nhw fwynhau. Felly, beth sydd gyda fi fan hyn yw'r menyn. Fi wedi defnyddio menyn hall sy'r gar fan hyn. Mae'n arbed goffod ychwanegu bach fwy o halen. Ac wedyn mewn i hwnna, yr siwgr brown. Siwgr gwyn wrth gwrs yn os na gyd sydd gyda chi. Siwgr brown wrthod yn ychwanegu tamed bach fwy o flas. A lliw hefyd. Caramel a'r lliw hefyd. Bach mwy cyfoethog. So, yr siwgr yn mynd mewn at y menyn fyna i droi et bach i gael gwared yr lwmpau a'i doddi fe. A wedyn, ble mae'r mêl gyda ni? Hwn i agor baros, siwa. Wel, ie, gwante. Safio agor poten arall. A mae eisiau rhyw 50 i 60 gram o fel, a dyma ni tia gwmynt anna. Syrop yn i ddefnyddio hefyd. A hefyd, mae hwn yn rhywbeth diddorol, y gafi nectar. Os ych chi yn vegan, ac felly ddim yn bwyta mêl wrth gwrs, llwch chi dal i wneud a cael blas yr syrop a'r mêl trwy defnyddio y gafi. Dangos hwnna'n llon i bob gallu gael gweld, Elisa, i weld pa fath o botel. Mae hwnna fwy hylifog rhywsyd ydi? Odi. Odi, ond mae'n gwneud gwmws yr un peth, ond dwi ddim yn dod wrth y mêl, wrth y gwenyn. Wrth y gwenyn, ie. Mae'n ffordd, mae plesio pawb dyn ni mas, e? Ie, os. A mae hwnna hefyd yn rhywbeth hollol naturiol, jyst yn byd yn bod yna fe, jyst bod e ddim yn dod o'r gwenyn. Reit, so, dyma lle mae'r plant yn gallu helpu. Fi'n defnyddio yr iwd, yr darnau mawr. Chi'n gallu cael, chi'n meddwl yr porridge cloi yma dyddi yma. Chi'n twymo fe yn y microdon. Ie, a mae fe fel bron a bod fel powdwr. Mewn flapjacks, mae hwnna yn mynd braidd yn ddim byd o gwbl. Mae'n diflannu. Odych, felly fi wedi defnyddio, a mae'n gallu bod yn synnach. Chi hefyd yn gallu cael y giant rolled oats. Mae rhywun ni'n enfawr. Felly, cyfrifiad o'r ddoi. Maint bach na. So be, mae amser cael iwd yn Ydy, fi wedi dechrau. A gallwch chi ddefnyddio just 280 o'r iwd, ond fi'n ychwanegu, fi wedi tynnu rhyw 50 gram yn llai fan hyn, so rhyw 230 fyna, a wedyn yn neud y gweddill lan gyda cyfuniad o hadau. Mae dyn ni'r linseeds, sef y flax, blodau'r haul, pabi, pob sort yn mynd fan hyn. Tolla'r blas o fymryn i chi gweld hwnna ble mae'r camera na chi fyna. Symudau ddim. Ie, mae'n arti bach fwy o faith iddo, ond ni'n just yr... Odi, a ti'n mynd bach fwy o grunch hefyd. Gallwch chi ychwanegu cnau yn ogystal a ffrwythau sych. Mae bach o goji berries fan hyn. Ydy, achos mae flapjacks yn cael ei weld fy pethau
weddol iach, so nhw ddim yn gwneud gormod o siwgr a gormod o fenyn. Na. Oherwydd y maeth nhw'n gael mewn yr hada a'r... Mae'r melister yn weddol naturiol yn Yndi, dweud. yndi, yndi. Ti'n gwybod beth sy'n dy fe? Odi. A'r peth yw, diwedd y dydd, os mae yna siwgr a syrop neu mel ynddo fe, okay? Ond mae yna iwd yna, a mae'r iwd yn torri lawr yn fwy araf yn y corff, a mae'n rhoi yr egni a bwst bach yn fwy cyson na falle yr naid chi'n cael trwy cael siocled. Felly wedyn just cyfuno'r cyfan, okay? Mae fod yn weddol llaeth fel yna. Os ydw i'n disgwyl yn sych, mae eisiau ychwanegu llai o'r iwd ac yn y blaen, neu fwy o'r mel. Okay, a wedyn mewn i dim sgwar fan hyn, mwyn wneud e fel rhywbeth o treibe. Dwi'n defnyddio'r papur, yr ffoil a papur gwrtsain fan hyn, ac yn arllwys y cyfan mewn. A wedyn just mater o ddod i hwn yn daclus yn y bowlen. Dyma, os chi moyn gallu... yn daclus wedi sy'n fel yna. Okay, mewn a'i wasgu fel lawr. A mae beth sydd gyda chi yn y pen draw nawr, okay, yn dibynnu ar pwy mor daclus i chi fan hyn yn y man cyntaf. Os chi'n gallu hwnna yn weddol rough fel yna fel dda nhw. Faint mor hir de, Lisa, yn y ffwrn ac yn y blaen? Tua 20 munud i hanner awr. Tan bod nhw just yn newid y lliw. A bod ti'n torri darn bach i ni, gaeth Mr Owen, Mr Flapjack, da mewn. Mr Flapjacks, ie. Ti'n lyfr y Flapjacks i ti? Joio Flapjacks. Fi'n bydda sy'n gymryd nhw bob dydd. O, wyt ti yn. Golwg glir y ti fynd, ys e? Mae rhai bach iach, efe? Wel, ti'n be, bach o bopeth, Ie, Bach o yn union. bopeth, Ie, gymhedrol. iawn.